injecter sa dose de kilomètres en intraveineuse là. C'est bon? Au bout de 3 jours, j'aurais quand même réussi à la finir. Attends, il y a un mec ami qui arrive, juste devant nos choux. Oh, Nochou, pourquoi tu le doubles? Oh, là. Bah, il m'a laissé passer. Allez, on reprend. Vas-y, reprends. Je ne m'arrête plus. Ah, bravo, super français. Bah, tu t'es arrêté là? Oui, oui. Attention, Les Francky, je warnings, repasse. Nochou. Mystère.